Soy inquilino de costumbres seglares, de horas impares, de tirrias, bloqueos creadores, de la sensación que produce firmar un directo redondo, un augur en chándal. Camino por el tempo con el glamour intemporal de Judy Garland. Soy el veraz, la cultura es mi clave de bóveda. Habito en otra atmósfera y no me ingresan los flows en nómina, hemoglobina. Textos que transportan oxígeno, tan independiente que ya no soy nadie. Me mantengo auténtico, código intacto. Redefino el folclore carolingio en sana competencia con los míos y sin caer en el desprestigio. No hay quien se orine en mi alfombra. Nat King Cole es la palabra. La industria musical no es más que un fraude a gran escala. Poco diestro en mano izquierda. Conservo vergüenza que el alcohol no riega y tengo tablas para avivar tu hoguera. Mi medio de vida es mi lengua y soy de los que leen corazones llenos de estrategias. Cada día sumas amigos, yo sumando ausencias. Hecho de otra pasta, con raíces para enorgullecerme y frases que sientan cátedra. Lo último que necesito es escuchar consejos, aunque elogios son notas de armónica. Rimas y ritmos, mi guerrilla ontológica y un audio que se haría inaudito. Soy feligres del matadero 4, allí ecualicé mi espíritu con esta cordura de idiota anodino. Mi mente culmina, no es mente colmena, solo es mi idiosincrasia en verso alejandrino, inmortal como el vinilo. Expongo principios, no prometo insignias, prometeo con actitudes constructivas que desata envidia sin ser un taur. Si me apagan el micro, termino el tema, grito pelao como en Rush. Más que un debut, otra catarsis, praxis en el loop, rendezvous de sinapsis, calambur, sintaxis. A mis 31 y ya peinando canas, aún me abruman las personas. Director de culto es Víctor Erice y no Pedro Almodóvar. Oídos que socavan himnos de la escena, me incentiva a hacerlo mejor en cada track. Yo seguiré dando raps hasta que me duela. En el hip hop soy un mecánico con grasa entre las uñas que ya no podría quitarme aunque quisiera, fuera suspicacias. Para los que dudasteis de mí, sigo aquí con las mismas ganas, con la misma entrega, con la misma obcecación y empeño en discernir lo bello, escribiendo como si mi vida dependiera de ello.